Hola, sean todos bienvenidos. En este momento voy a hacer el paso a paso de un vestido para licuadora. Voy a usar dos colores de hilo. Aquí tengo un rosadito. Los dos son acrílicos, 100% acrílico, número 4, con una aguja también número 4. Para comenzar este vestido, este trabajo, voy a realizar un anillo mágico. Dentro de este anillo mágico voy a realizar 8 puntos altos. Aquí tengo 4 cadenas, 3 que son mi primer punto alto y la de separación. Entre cada punto alto voy a realizar una sola cadena de separación. 3, 4, cadenita, 5, cadenita, 6, cadenita, 7, cadenita, 8 puntos altos. Voy a contarlos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mi última cadena. Voy a jalar y voy a cerrar en la tercera cadenita del primer punto alto con un punto deslizado. Aquí está. Así en la tercera. Y he realizado 8 puntos altos. Esta es mi primera vuelta. Ahora voy a subir con 1, 2 y 3 cadenas. Allí mismo voy a tejer otro punto alto. Ya tengo 2. Voy a separar con 1 y 2 cadenas. En el siguiente punto alto voy a tejer 2 puntos altos. En esta segunda vuelta voy a tejer 2 puntos altos en cada punto alto de la vuelta anterior, todos separados por 2 cadenas. De esta manera, sí. 2 puntos altos estoy tejiendo separados por 2 cadenas. Tengo aquí 8 grupitos de 2 puntos altos. Voy a hacer lo mismo. Subo con 3 cadenas. En el primer punto alto, 2 puntos juntos. En el que sigue uno solo. Y voy a estar también separando esta vuelta por 2 cadenas. En el primero, 2 puntos juntos. En el que sigue uno solo. 2 cadenas de separación. De esta manera. Ya he terminado la vuelta. Tengo 1, 2 y 3 vueltas. Ahora voy a tejer 1, 2, 3 cadenas, que es mi primer punto alto. En ese mismo punto alto 2. En el de en medio uno solo. En el que sigue 2. Ahora voy a tener 5 puntos altos. 1, 2 cadenas de separación. En el primer punto alto voy a tejer 2 puntos altos. 1, 2 puntos altos. En el de en medio uno solo. 1. En el que sigue 2 puntos altos. 2 cadenas de separación. En el primero 1. Y tengo un total de 5 puntos altos. En el de en medio 1. En el de la orilla 2. Y tengo 5 puntos altos. 5 puntos altos. 1, 2 cadenas de separación. Y esto voy a estar realizando. He terminado la vuelta de 5 puntos altos. Ahora voy a tejer 3 cadenitas, que es mi primer punto alto, otro punto alto allí mismo. En el punto alto que sigue voy a tejer uno solo. Llevo 3, llevo 4, llevo 5 y en el último punto alto voy a tejer 2 y voy a tener un total de 7 puntos altos. 7 puntos altos. 1, 2 cadenitas.
En el primer punto alto, 1, 2, en el que sigue 1, llevo 3, 4, 5, 6 y en el primero y en el último son 2 puntos altos juntos, 2 cadenas de separación. He terminado ya esta vuelta de 7 puntos altos. 1, 2, 3 cadenas y aquí mismo esta vuelta también va a ser lo mismo. 2 puntos altos al principio y 2 puntos altos al final. Punto alto en todos los que restan. 4, 5, 6, 7, 8 y 9. 9 puntos altos. 1, 2 cadenas, 9 puntos altos. 1, 2, 1, 1, 4, 5, 6, 7, 8 y 9 puntos altos. Ya con esta vuelta deben de ir viendo si es suficiente para abarcar lo que es la tapa de la licuadora. Voy a terminar esta vuelta y regreso. He terminado esta vuelta número 6. Ahora lo que voy a tejer son medios puntos. Tengo una cadena y 2. Voy a tejer 2 cadenas. Y aquí en este primer punto alto voy a hacer 2 medios puntos. Las 2 cadenitas es uno y el medio punto es el otro. Ahora en todos voy a tejer un medio punto. Llevo 3, llevo 4, llevo 5, llevo 6, llevo 7, 8, 9, 10. Estoy en el último punto y voy a tejer 2. 11. 11 medios puntos. 2 al principio y 2 al final. Aquí en las cadenitas voy a tejer 2 también. 1, 1. Ay, ¿qué me pasa? 1 y 2. En el primer punto, 2. 1 y 2. En los que siguen, uno solo. En las cadenitas, 2. Y esto es lo que voy a estar tejiendo por toda la vuelta. Medios puntos. Ya he terminado toda la vuelta de medios puntos altos. Así, aquí está. Ahora voy a subir con 1, 2 y 3. Y una más para separar. 4 cadenitas. Entonces voy a dejar también un punto alto sin trabajar. Y me paso solamente tomando la pestaña de atrás, punto alto, una cadena. Solamente estoy tomando la pestañita de atrás. Solo la pestañita de atrás. Cadena, punto alto, cadena. Dejo uno abajo sin trabajar. Hago una cadenita y tomando la pestañita de atrás, cadena, punto alto, cadena. Estoy dejando uno abajo. Por toda la vuelta esto es lo que voy a trabajar. Un punto alto, una cadena y dejando también un punto alto en la última vuelta sin trabajarlo. De esta manera.
Y así me va quedando con esta línea aquí. Ya terminé aquí la vuelta de puntos altos y ya así me ha quedado. Ya va agarrando la forma de lo que es la tapa de la licuadora. Así. Ahora voy a subir con una, no, me voy a pasar con punto deslizado para el centro acá, para la cadenita, y aquí sí voy a subir con 3 cadenas, una más porque voy a separar de igual manera con una cadenita, o sea que tengo 4 cadenitas. No voy a hacer los puntos altos sobre los puntos altos, sino en los espacios. Una cadena, punto alto, una cadena, punto alto. No los estoy trabajando en los puntos altos, en los espacios. Y aquí ya comenzamos a tejer lo que es el cuerpo o el vaso de la licuadora. Aquí. Y esto es lo que voy a estar tejiendo por todo el vaso de la licuadora hasta que termine de cubrirlo, las vueltas que sean necesarias. Esto es lo que voy a estar haciendo. Puntos altos con una sola cadena de separación, trabajar el punto alto en cada espacio. De esta manera. Aquí ya estoy cerrando lo que es la segunda vuelta de puntos altos. Si me tocara cerrar, tendría que hacer la cadenita y en la tercera cadena hacer un punto deslizado y cerrar lo que es la segunda vuelta. Pero no voy a cerrar la segunda vuelta, sino que voy a hacer la cadenita y voy a trabajar mi último punto aquí en este espacio. Ahí no voy a cerrar. Voy a subir con una, con 2 y con 3 cadenas. Voy a voltear el trabajo y aquí mismo voy a hacer otro punto alto. Tengo dos puntos altos, una cadenita, y aquí en la cadenita que sigue hago mi primer punto alto, cadenita, punto alto, cadenita, punto alto, cadenita, punto alto, cadenita, punto alto. Y esto voy a estar trabajando en esta tercera vuelta. Al principio subí con 3 cadenas, volteé el trabajo y aquí mismo hice un punto alto. Tengo 2 puntos altos juntos, una cadenita, y en el primer espacio hice otro punto alto. Estoy terminando lo que es la tercera vuelta. Entonces en esta tercera vuelta tengo aquí lo que es la cadenita. Aquí en el espacio de la cadenita siempre voy a hacer mi punto alto, una cadenita más y 1, 2 en la tercera cadenita, un punto alto, así, punto alto y punto alto. Tengo 2 puntos altos juntos. Voy a repetir esta parte acá. Estoy aquí en lo que es el antepenúltimo punto para cerrar esta vuelta. Entonces tengo aquí mi cadenita, hago el punto alto que corresponde, 1, 2, 3 cadenas, y en la cadenita punto alto. Tengo aquí los 2 mismos puntos altos que tengo de este lado, 1, 2, 3 cadenas, 4 cadenitas son para subir, 4 cadenitas, y hago en este espacio acá el punto alto, una cadena y punto alto, una cadena y punto alto. Entonces esto es lo que yo voy a estar trabajando por toda la vuelta. Voy a estar trabajando puntos altos con una cadena de separación, punto alto, cadena de separación, punto alto, cadena de separación. Esto lo voy a trabajar por las vueltas que necesite para cubrir todo lo que es el vaso de la licuadora. Solo son puntos altos, cadena de separación, puntos altos, cadena de separación. De la misma manera que termine una vuelta, la voy a empezar. De la misma manera que la termine, la voy a empezar. Así. Esta abertura es donde va a ir la manga del vaso de la licuadora, esta. Entonces voy a seguir trabajando de esta misma manera las vueltas que necesito.
ya he terminado aquí todas las vueltas que necesito. Tengo un total de 15 vueltas aquí. Entonces ahora, ¿qué se hizo? No. Voy a cerrar. Tengo aquí mi último punto alto. Siempre voy a tejer la cadenita. Y voy a cerrar con un punto deslizado en la tercera cadena. Acá, así. Como voy a trabajar con otro color de hilo, lo voy a cortar así. Voy a trabajar lo que es la falda con hilo amarillo. Es acrílico y también es número 4. Si hubiera seguido trabajando con este mismo hilo, al cerrar camino hasta el centro del espacio aquí en la cadenita con punto deslizado para comenzar a tejer aquí. Pero como lo voy a cambiar, me paso directamente para lo que es el cuadrito. Si hubiera seguido con el hilo rosado, hago mi punto deslizado y camino con punto deslizado hasta llegar a este espacio. Como cambio el hilo, ahí lo pongo de una vez. Subo 1, 2 y 3 cadenas y lo que voy a tejer aquí es un abanico de 3 puntos altos y 2 cadenas de separación. Un abanico de 3 puntos altos y 2 cadenas de separación. Tengo aquí mi primer abanico. Entonces dejo 1, 2 cuadritos y en el tercer cuadrito vuelvo a tejer otro abanico. 2 y 3 abanicos. 1, 2. 3 puntos altos. 3 puntos altos. Solo enrollando sin cadena dejo 1, 2 y en el tercero. Y esta vuelta es lo que voy a tejer, abanicos. Abanicos dejando 2 cuadritos de espacio. Y entre abanico y abanico no voy a dejar espacio, solamente los 2 cuadritos. De esta manera. Recordemos que para tejer necesitamos, bueno, yo voy midiendo lo que es la tapa, lo que es el vaso de la licuadora. Por eso les sugiero que vayan midiendo todo porque no todos tenemos la misma puntada, entonces o necesitamos más o necesitamos disminuir. Aquí lo que es el vaso de la licuadora tiene 15 vueltas y lo que ya estoy empezando a trabajar con este hilo amarillo es lo que sería la falda. Pero yo sugiero que todos vayamos midiendo lo que es la tapa y lo que es el vaso de la licuadora, porque podemos aumentar y podemos disminuir vueltas. Ya terminé aquí lo que es la primera vuelta, la tengo aquí. Ahora ya cerré aquí con punto deslizado. Tengo aquí mi punto deslizado. Voy a subir. Aquí ya tengo el punto deslizado, entonces me paso con otro punto deslizado para lo que es el segundo punto alto. Estoy en el segundo punto alto. Aquí voy a trabajar con 1, con 2 y con 3 cadenas. Trabajo otro punto alto en el punto alto que sigue. He dejado el primer punto alto sin trabajar. Estoy trabajando las 3 cadenitas en el segundo punto alto y el segundo punto alto en el tercero. Ahora voy a hacer 1, 2, tengo una cadenita, tengo un total de 4 puntos altos. Dejé el último sin trabajar, me pasé para el segundo, para el tercero, en las cadenitas 2 puntos altos, voy a tejer mis 2 cadenas, nuevamente 2 puntos altos, 1, 2,
tejo el punto alto que sigue, 3 y el que sigue. Tengo 4 puntos altos. Enrollo la aguja, dejo este y este de los abanicos, el primero y el último y el primero. Dejo estos dos que siguen aquí sin trabajar y me paso directamente para el segundo punto alto del otro abanico. Voy a estar dejando un punto alto de cada lado del abanico en todas las vueltas. 2 cadenitas, 2 puntos altos aquí mismo. 2 puntos altos, dejo el punto alto que sigue y el que sigue. Dejo este y este sin trabajar y me paso directamente para el que sigue del siguiente abanico. Y esto es lo que voy a estar trabajando por todas las vueltas que necesite. Por todas las vueltas que necesite, esto es lo que voy a estar trabajando. Siempre voy a estar dejando un punto alto en cada vuelta sin trabajar. Siempre voy a estar dejando. Y voy a ir aumentando también. Todas las vueltas que necesitemos. Dejo el último y el primero y me paso al segundo. Sin cadena, en ninguna vuelta voy a dar cadena. Solamente enrollo la aguja y me voy pasando. Y en el centro siempre vamos a trabajar 2 de cada lado más las cadenitas del abanico. Dejo el último y el primero. En el segundo empiezo los puntos altos. Dejo 2 en las cadenitas, 2 cadenitas. De esta manera. De esta manera, sí. Aquí voy a comenzar otra vuelta. Ya he cerrado con punto deslizado. Me paso siempre para lo que es el segundo punto alto de cada vuelta anterior, porque es en el segundo punto alto de cada vuelta anterior que voy a empezar a trabajar todos los puntos altos, dejando siempre el primero de cada vuelta sin trabajar y el último de los abanicos. 2 puntos altos dentro, 2 cadenas. Comenzamos a trabajar todos los puntos altos que tengo que trabajar, dejando el último y el primero de cada vuelta sin trabajar. Dejo uno y el que sigue, y en el que sigue comienzo. De esta manera, dando todas las vueltas que necesitemos. Esto es lo que es la falda, digo yo, para cubrir la base de la licuadora. Así. Dejo el último, el primero, y en el segundo es donde empiezo a tejer los puntos altos. De esta manera. Los 2 de en medio siempre. Las 2 cadenitas. Los 2 del otro lado y comenzamos a tejer todos los puntos altos. Así. Aquí ya he tejido un total de 9 vueltas. Voy a darle 2 vueltas en color blanco. He estado tejiendo exactamente lo mismo. Voy a tejer 2 vueltas en color blanco. Como estoy cambiando el color del hilo, entonces por eso lo amarro de una vez en el segundo punto alto. Solo cerré con punto deslizado y sigo tejiendo todos los puntos altos como he venido tejiendo, dejando el primero y el último de cada lado sin tejer.
y me he pasado directamente al punto que corresponde empezar a tejer. Siempre tejiendo en el centro 2 puntos altos, 2 cadenas, 2 puntos altos. Voy a tejer 2 vueltas en color blanco. De la misma manera, sin ningún cambio. Siempre tejiendo lo mismo. Sin ningún cambio. Estoy tejiendo solamente puntos altos, dejando el último y el primer punto alto sin tejer de cada lado. De esta forma. Pueden tejer en el color que deseen, no precisamente los colores que yo uso, sino el color que deseen. Aquí dejé el último y el primero y estoy tejiendo para empezar otro bloque en el segundo punto alto. Y así es como me va quedando este trabajo. Dejé el primero y comencé a tejer así. Estoy trabajando ya aquí en lo que es la última vuelta. Y en esta última vuelta estoy aquí cuando ya tengo los 2 primeros puntos dentro del abanico, aquí en las cadenitas, estoy subiendo 1, 2, 3 cadenas. Tomando estas 2 pestañitas, hago un punto bajo y vuelvo a tejer los 2 puntos altos. No estoy tejiendo lo que son las 2 cadenas de separación, sino que simplemente 3 cadenas y un punto bajo, vuelvo a tejer los 2 puntos altos dentro de lo que es el abanico y sigo tejiendo todos los puntos altos. Esta ya es mi última vuelta en lo que es la falda de este vestido para licuadora. Esa es la única diferencia en toda la falda. Dejo el último punto, el primero, y comienzo nuevamente a tejer puntos altos hasta llegar a los 2 primeros puntos altos de lo que es el abanico. De esta manera voy tejiendo todos los puntos altos. Todos los puntos altos. Voy a tejer un punto alto dentro de las cadenitas y 2 puntos altos. Voy a subir aquí con 3 cadenas, 1, 2, 3 cadenas, tomando estas 2 pestañitas, un punto bajo y vuelvo a tejer los 2 puntos altos del otro lado y sigo tejiendo punto alto de esta manera, es formando este piquito. Aquí estoy tejiendo lo que son unas hojitas, bueno, pegando lo que son unas hojitas que tengo tejidas. Estoy pegando unas hojitas que tengo aquí tejidas. También le voy a pegar lo que es una flor en color blanco que también tengo acá. Si no se han suscrito a mi canal, les pido que se suscriban. Así me ayudan a seguir creciendo en mi canal. Yo sigo realizando mis videos de los trabajos que yo hago para compartirlos con todos. Si tienen alguna pregunta, alguna sugerencia para mí, también es muy bienvenida.
Este canal lo hago con todos ustedes. No solo es mi esfuerzo, también es con todos ustedes, todos los que me apoyan, suscribiéndose, todos los que miran mis videos, todos los que me escriben. De verdad que muchas gracias. Aquí tengo 2 hojitas que pegué. Voy a amarrar aquí porque voy a pegar la flor. Aquí estoy pegando lo que es la flor. Solo le estoy haciendo unas pocas puntadas, solo para agarrar lo que es la punta de la flor con lo que es el vestido de la licuadora. Solo la punta de la flor por detrás. Le hago una puntadita para ir pegándolo con lo que es el vestido de la licuadora. He tejido también un cordoncito en color blanco, este que está aquí, que tiene un total de 150 cadenas. Tiene 150 cadenas. Este es el mismo estilo del vestido de licuadora que tengo en color amarillo con blanco. Ya lo tengo, pero me han escrito mucho que no se nota bien. Por eso he decidido volver a hacer el video. Espero que en esta ocasión se note mejor. Y si no se nota bien el pegar las flores, sencillo, unas puntaditas aquí en las orillas de las flores. Y color incolorado, este trabajo lo he terminado. Esta es mi cajita de mis cosas de tejer. Entonces aquí está el resultado de este vestido que he tejido. Ahorita se lo pongo a la licuadora. Aquí está el resultado final. Ya está puesto el vestido en la licuadora y así es como ha quedado. Es una belleza de vestido para licuadora. Aquí está terminado. Aquí tiene un total de 12 vueltas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 y 12. 12 con la última de amarillo. Aquí tiene un total de 15 vueltas. Y aquí tiene un total de 7, si no me equivoco. Y aquí está el resultado final. Si les gusta, espero que se animen a hacerlo, que se suscriban a mi canal. Así me ayudan a seguir creciendo. Yo muy contenta de compartir con todos ustedes los trabajos que yo realizo. Así que nos vemos en el próximo video. Que Dios nos bendiga a todos. Voy a tener un video de lo que hago con mis uñas. Me han pedido que haga un video de lo que hago con mis uñas. Voy a ver si me animo y lo voy a compartir con todos. No es mucho lo que yo le hago a mis uñas, pero me están pidiendo que comparta cómo me cuido las uñas. Así que nos vemos en el próximo video y que Dios nos bendiga.